¿Tu motosierra ya no corta como antes? ¿Te cuesta cortar madera, un árbol o cualquier otra cosa? Ven, te voy a enseñar cómo afilar de forma sencilla la cadena de tu motosierra para que siga cortando como debe. Acompáñame. Una de las causas más probables de por qué la cadena de tu motosierra dejó de tener filo es porque quizás cerrando, cortando un árbol o algo, esta tenía partículas de arena. Eso hace que el filo de tu cadena se pierda completamente. Por lo tanto, hay que volver a afilar para también tener el filo nuevamente y seguir cortando. Otra causa probable es que te hayas topado al cortar con algún fierro o algún clavo en la madera e hizo que también tu cadena se desafilara. Por eso es tan importante cuidar también de tu cadena, regularmente revisar que esté cortando como corresponde y si no, afilar. Sin embargo, tienes que saber algunas cosas importantes. Por ejemplo, que la cadena de tu motosierra tiene dientes de corte tanto en el lado derecho como en el lado izquierdo. Lado derecho, lado izquierdo. Y cuando tú vas a afilar, estas tienen sentidos diferentes. Por eso, una vez que afilas un lado, tienes que dar vuelta a la motosierra y afilar por el otro lado. Por ejemplo, la marca que ahí aparece en cada diente te muestra hacia dónde va la lima, hacia qué lado. Siempre tiene que ir en 30 grados y hacia lo que te indica la marca. Lo mismo por este otro lado. Si vas a cortar hacia el otro lado, tienes que dar vuelta a tu motosierra y cortar en 30 grados de igual manera. ¿Cómo se afila? La manera práctica es ver, ¿cierto? Hacia dónde tienes que poner tu lima y en este caso afilar, ¿cierto? Como corresponde. Ir dando vuelta a la lima también para un afilado correcto. Ahí vas pasando la lima y vas limando el diente de corte como corresponde. Siempre en 30 grados de forma segura y haciéndolo hacia donde corresponde según la marca. Lo mismo hacia el otro lado, pero dando vuelta a tu motosierra para que esto sea mucho más fácil de hacer. Tienes que ir afilando de esta manera. Esa es la manera correcta de afilar la cadena de tu motosierra. Recuerda que puedes pasarte por nuestro canal donde aparece también la forma correcta de elegir la lima para la cadena de tu motosierra. Si te gustan videos como estos, puedes seguirnos en nuestras redes sociales, darle me gusta, comentar o también hacer cualquier tipo de pregunta. Recuerda que somos Fueltech, servicio técnico y venta de repuestos. Nos estamos viendo en un próximo video. Hasta pronto.